Bän beenerim gelmää mezarlıklara. Zerä Bibliyada yazılı: akıllı insan gider o evä, neredä aalayış var. Ama kim beenmeer akıl, o gider o evä, neredä gülerlär. Açan biz gideriz mezarlaa ya da ölüyä, ya da o evä, neredä var kahır hem zorluk, ozaman biz düşüneriz diveçlik için. Biz annêêrız, ani sıra gelecek, da bän dä ölü olacam te orada. Da ne olacek benimnän? Da bu fikirlär pek islää, zerä onnar yaklaştırêrlar bizi Allaha. Ama açan biz gideriz düünä, duum gününä, hepsi seviner, içer, hiçbir dä fikir diveçlik için hem derin işlär için yok orada. Biz, gagauzlar, türklär, pek beeneriz sevinmää, da bu ii. Ama sevinmektän başka yaşamakta var momentlär, açan durgunup ta düşünecän göklär için, Allah için hem ölüm için. Zerä sade Allahın lafı, Bibliya, hem sade İisus Hristos, Allah, var nicä cuvap versin bu soruşlara: neçin bän yaşêêrım bu erdä? Neçin Allah beni yarattı? Var mı bu yaşamanın maanası? Beendiyseniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost hem yazın: siz kayılsınız mı bundan, ani mezarlıklara taa ii gezmää, ne kadar parklara?